Lemari minimalis harga ekonomis, apalagi kalau bukan lemari pintu dua laci luar, menggunakan bahan partikel board tebal dan sudah ada cermin yang tinggi. Pastinya sudah dilengkapi kunci juga. Bagian dalamnya bisa untuk menyimpan baju yang dihanger dan juga dilipat. Ada tambahan dua laci luar yang bisa digunakan untuk menyimpan berkas atau perlengkapan lainnya. Buruan order sekarang juga, karena lagi banyak promonya.